Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тухӑҫ пӳлмене кӗрет. Республикӑри вунӑ районта ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Сыхлӑх эмелӗ чире хирӗҫ тӑма пулӑшать. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗрентекенсем прививка тутараҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑр пулмалла. Республикӑра Асӑрханӑр ачасем акци пырать. Республикӑра 2023-мӗш ҫулччен 15 муниципалитетри 31 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетесшӗн. Ҫак проектсене пурнӑҫлама 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шкулсене ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче тӗплӗ юсав вӗҫленсе пырать. Подрядчикӑн ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫеҫ объекта туса пӗтермелле. Ҫапах та вӑл мӗн пур ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 230 ача парта хушшине ларнӑ ӗнтӗ. Халӗ вӗренӳ учрежденийӗн тулашне улӑштараҫҫӗ. Шкула ҫӗнетме 103 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шыв пӑрӑхӗсене, электротытӑма, ӑшӑпа тивӗҫтерекен хатӗрсене тӗпрен улӑштарнӑ. Пӳлӗмсем те ҫап-ҫутӑ. Йӗпреҫри иккӗмӗш, Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш шкулсенче вара палӑртнӑ ӗҫсене ҫурри таран пурнӑҫланӑ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен шкулсенче икӗ тапхӑрпа тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки контрактсем ҫирӗплетнӗ. Вӗсем ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ку ыйтӑва тимлӗхре тытни, кашни объекта тухса строительство ӗҫӗ мӗнле пынине тӗрӗслесе тӑнине палӑртрӗ. Шаннӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫламалла, йӗркене пӑсакансене тӳрех пуҫламӑш тапхӑрта палӑртса явап тыттармалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Шупашкарти ҫиччӗмӗш, 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсенче юсав пӑтӑрмахлӑ пырать. Глобал строй подрядчик хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлаймасть. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗччен кӗтмесӗр, ун чухне контрактӑн пӗр тапхӑрӗ вӗҫленмелле, урӑх подрядчика шырамалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пуҫламӑш тапхӑртах юсав ӗҫӗсем кая юлса пыраҫҫӗ пулсан, вӗсем пирки тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла тенӗччӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та. Республикӑри муниципалитет хула округӗсен ертӳҫисене Чӑваш Енри пӗрлехи саккас службипе пӗрле вӗрентӳ учрежденийӗсенче пыракан юсава тӗрӗслеме хушрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Бахтияр Велиев. Вырмана вӗҫлемелле, кӗрхи валли ҫӗр хатӗрлемелле, пахча ҫимӗҫ пухса илмелле. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Республикӑра вунӑ районта паянхи куна ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 400 гектар ҫинче пухса илнӗ. Вӑтамран гектартан 200 тонна тухса пырать. Комсомольски районӗнче вара ҫак кӑтарту икӗ хута яхӑн ытларах. Вӑтам тухӑҫ кунта 360 тоннӑпа танлашать. Чул татки, авӑр, тӑпра муклашки. Транспортер ҫинче ҫӗрулмипе пӗрле темӗн те пур. Вӗсене хӑвӑрт илсе ӗлкӗрмелле. Алӑсем пӗр чарӑнми хусканура, вӗлт те вӗлт выляҫҫӗ. Кассӑн-кассӑн ҫумӑр ҫуса кайни пирки шухӑшлама вӑхӑт та ҫук. Ирхине ултӑ сехетрен пуҫласа 15 сехетчен Наталья Волкова ӗҫтешӗсемпе пӗрле конвейер ҫинче тӑрать. Сезон вӑхӑтӗнче улмаран пуҫлатпӑр та чӗкӗнтӗр, кишӗр, купӑста ҫуркунне пӗтеретпӗр йывӑррине. Чӑтса ирттерме пулать ӗнтӗ пӗр вӑхӑтра кӑна. Сивви те пулать, ҫумӑрӗ те пулать. Сивӗ чухне ӑшӑрах тӑхӑнма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫӗрулми кӑларакан комбайн ҫинче кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Механизаторӑн та яваплӑх пысӑк. Иккӗмӗш ҫӑкӑр касӑлса тухӗ е ҫук, ҫак хурҫӑ ута мӗнле тытса пынинчен килет. Кунта вара ятарлӑ техника та пулӑшать. Трактор ҫинче компьютер ларать. Вӑл транспортерсем ӗҫлеме чарӑнсан тулса, улма тулса ларнине кӑртантать. Унтан бункере пӑхса пыран ӗнтӗ. Касӑк улмасем тухма-ши, килме-ши. Касӑккисем пулсан ӗнтӗ пӑртак ҫӗҫҫине антаран. Йӑрансене тӳрӗ тытса пырса касӑк айккине кайса касӑк улмасем ан кӗччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Ред Скарлетт, Коломбо, Ривьера, Гала. 700 гектар ҫинче ҫӗрулмин тӗрлӗ сорчӗ ҫитӗннӗ. Вӗсенчен 250 гектарӗ – вӑрлӑх. Хуҫалӑх ҫӗрулми ани ҫине эрне пуҫламӑшӗнче тухнӑ. Хальлӗхе 50 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса та илнӗ. Транспорт хыҫҫӑн транспорт хиртен пӳлменелле каять. Ку хуҫалӑхра эп ӗҫлеп тӑхӑр ҫул. Кӗркунне эпир кашни ҫул ҫӗрулми турттаратпӑр. Кунне пӗр пилӗк-ултӑ спортсменра тӑватпӑр. Виҫҫӗрен вуниккӗччен турттаратпӑр. Иккӗ иккӗмӗш смена ӗҫлеп. Подменный пек ӗҫлеп водитель. Ну, кӑнтӑрлахипе танлаштарсан урӑхла ӗнтӗ каҫпа ӗҫлеме. КАМАЗа пӗр вуниккӗ, вунвиҫ тонна кӗрет. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансене ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармасть. Техникӑна пӗр сехете те чармаҫҫӗ кунта. Ҫумӑр ҫуни вӑл пире, наоборот, лайӑх та. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн халь ҫӗр типӗ, хытӑ, вӑл чул евӗрлӗ хытса кайнӑ. Вӑл улма кӑларма мешетлет. Ҫумӑр ҫурӗ пулсан ҫемҫетет. Паянхи кун ӗҫлеҫҫӗ пирӗн хирсенче тӑватӑ комбайн, картофель уборочный комбайн. Ҫитес кунсенче тата ытти комбайнсене те кӑларса пыратпӑр. Ҫичӗ комбайна яхӑн кӑларма шанчӑк пур тесе тӑвать. Урожайне ытти ҫулсемпе танлаштарса илсессӗн кӑҫал лайӑхрах пуль тесе шутлатпӑр. Ҫӗрулми кӑларнӑ ҫӗрте икӗ бригада ӗҫлет. Пӗрисем кашни кун ирхине ултӑ сехетрен пуҫласа каҫхи ултӑ сехетчен тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш бригадӑра вара ӗҫе икӗ сменӑпа йӗркеленӗ. Ирхи ултӑ сехетрен пуҫласа виҫӗ сехетчен тата виҫӗ сехетрен пуҫласа ҫӗрле 12 сехетчен. Вӑраха тӑсӑлакан ҫумӑрччен тухӑҫа пухса илмелле. Пурте ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ кунта. Комсомольски районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Агротуризм енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх проектсене палӑртнӑ. Пурӗ конкурса 223 ӗҫ тӑратнӑ. 73 фермер проекчӗ гранта тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен те пур. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри Чулпан Пазюкова Тургай кану бази уҫасшӑн. Ӑна Раҫҫейри чи лайӑх туризм проекчӗ тесе палӑртнӑ. Сумлӑ конкурсра ҫӗнтернӗ ентеше пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Эпир Раҫҫейри конкурсла ҫӗнтернӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Ҫуркунне ӑна Шӑнкӑртамра пурнӑҫлама палӑртатпӑр. Эпир турисене йышӑнса зоопарк уҫасшӑн. Хурт-хӑмӑр ӗрчетес выльӑх-чӗрлӗх тытас ӑсталӑхпа паллаштарасшӑн. Проекта пурнӑҫлама 10 миллион тенкӗ параҫҫӗ, укҫине хальхи куҫарман-ха. Чулпан Пазюкова агротуризм проекчӗсен конкурсне иккӗмӗш хут хутшӑнать. Шел пулин те иртнинче ҫӗнтерме май килмерӗ тет. Шӑпах ҫак пулӑм ӑна проекта ҫӗнетсе тепӗр хутчен ӑмӑртура хӑйне тӗрӗслеме хистенӗ те ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енрен тӑратнӑ тепӗр икӗ ӗҫ лайӑххисен йышӗнче. Финала тухма Мансур Валеев тата Валерий Шумилов фермерсене темиҫе балл ҫитеймен. Ял пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлас туртӑм пулни пире питӗ савӑнтарать. Тенӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Эппин, пирӗн республикӑра Чӑваш Ене чунтан юратакан, вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшакан ҫынсем пуррине пӗлтерет ку, тенӗ вӑл фермерсене ӑнӑҫу сунса. Республикӑра пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли май чылай. Сӑмахран, пултарулӑх тӗлӗшӗнчен малалла ӳсме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулсерен паракан ятарлӑ стипенди те нумай пулӑшать. Ҫак укҫана ҫулсерен пин ҫамрӑк илсе тӑрать. Тӗреве илнисен йышӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем те пур. Кӑҫал Канаш тата Патӑрьел районӗсенчи ҫамрӑк специалистсем стипендиллӗ пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе, Татьяна Лубашкина выльӑх тухтӑрӗпе, ҫывӑхрах паллашма Алина Сусметова Юхмапа Пӑла тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Закалка, буянка, гвоздика, болтушка, рапунцель тата ытти те. Татьяна Лубашкина ветеринара ӗнесем кашни кунах кураҫҫӗ. Выльӑхсем ӳсӗрмеҫҫӗ-и? Лайӑх апатланаҫҫӗ-и? Пурне те шута илмелле выльӑх тухтӑрӗн. Пике кунӗпех чӗлхесӗр янаварсемпе. Кун каҫа унӑн ултӑ витене ҫитсе ӗлкӗрмелле. Мӗн пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратса ӳснӗскершӗн ҫак савӑнӑҫ ҫеҫ. Профессие вӑл чун ыйтнипе суйласа илнӗ. Эпӗ шкул вӗренсе пӗтерсессӗн малтан е врача, е ветеринари врача кайӑп тенӗччӗ. Шупашкара ҫитсен сельхозакадеми умӗнче иртсе кайсассӑн ман ветеринари еннех чун туртрӗ. Вара пӗтӗм те ним шутламасӑр, мӗн тумасӑр оригиналсене, документ оригиналӗсене сельхозакадемире ветеринари специальноҫне суйласа документсене парса хӑвартӑм. Исток хуҫалӑхра 1093 пуҫ ҫамрӑк выльӑх. Сумалли ӗнесем пилӗкҫӗр хӗрӗх. Вӗсене чир ан ҫулӑхтӑр тесе тӑрӑшать те выльӑх тухтӑрӗ. Профилактика ӗҫӗсем тӗп вырӑнта. Вакцинацие вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ ку хуҫалӑхра. Эпир кашни ҫулах вакцинаци тума тӑрӑшатпӑр ӗнесене ӗнтӗ. Вакцинаци сибирская язвӑран, МКАР, бешенство тата ыттисене те. Сибирская язвӑна обязательно профилактика ирттермелле ӗнтӗ. Пӗр ӗне чирлерӗ пулсассӑн хуҫалӑха вӗҫ хупса ӗнесене пусса ҫунтарса ямалла пулать. Вӑл питӗ пысӑк тӑкак. Ҫулталӑк вӗҫлениччен хуҫалӑхра сумалли ӗне хисепне ултҫӗре ҫитересшӗн. Ҫавӑнпа та ӗнесене вӑхӑтра пӗтӗлентерес ыйтупа тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Эпир халь списокпа ӗнесене укол туса пыратпӑр. Ҫак ӗнесене пирӗн кашни кун ирпе чухламалла пулать. Паян эпир синхронизаци уколӗсене тӑватпӑр. Каждый понедельник УЗИ пӑхатпӑр ӗнесене, пӗтӗм ар ӗнесем. Уколсене лараҫ, искусственный майпа ӗнесе чуптаратпӑр эпир, вӑкӑрса тытмастпӑр. Ҫавӑнпа пире вӑл УЗИ сканерпа гормонсем сире пысӑк пулӑшу параҫ. Кашни ӗнерен ҫулталӑкне пӗр пӑру илме тӑрӑшатпӑр. Гормонсем эпир тӑватпӑр ирхине сакӑр сехетре. Чуптарас умӗнхисене и среда тӑвӑнаканни вӑл каҫпа тӑваттӑра тӑвӑнать. Потому что унта ҫав юлашки укол тунӑ хыҫҫӑн определенный 12-14 сехет иртсе каймалла ӗне чуптарас умӗн. Ҫамрӑк специалистсен тӑрӑшӑвне Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Татьяна Лубашкина ветеринар тата Дарья Яковлева зоотехник кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илсе тӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхра та яш-кӗрӗме хавхалантарсах пыраҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑксем ялта юлччӑр тесе ӗҫ укҫи пысӑк тӳленет. Вӗсем, если кунта приезжисем пулчӗҫ-тӗк ӗнтӗ, урӑх ют ялтан килчӗҫ-тӗк, вӗсем валли пӗр квартира снимать туса паратпӑр. Вӗсем квартирӑра пурӑнаҫ. Вара служебный машина пирӗн УАЗик вӗсене ирхине те, каҫхине те ӗҫе илсе каять, мӗн тӑвать ӗнтӗ. илсе килет. Пирӗн хуҫалӑхра пиллӗкӗн ку якында илнӗ президент стипендине, но эпир малашне та, чтоб специалистсен престиж пултӑр тесе документсене президент стипенди илме тесе тӑрататпӑр. Сӑмаха ҫилпе вӗҫтермеҫҫӗ Исток хуҫалӑхра. Ҫитес ҫул ятарлӑ стипендие илес тесе халӗ Ринат Ахметов та документсене хатӗрлет. Ринат Рифкатович пекех республикӑри ытти пултаруллӑ хӗрпе каччӑ та кая юлман-ха. Кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗреве 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫул тултарман пултаруллӑ ҫамрӑксем илме пултараҫҫӗ. 2023-мӗш ҫултан стипенди виҫи уйӑхне 2 пин ҫурӑ тенкӗпе танлашӗ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус алхассах пырать. Авӑн уйӑхӗ пуҫланнӑранпа кашни кунах тенӗ пекех ку чирпе тӑватҫӗр ҫынран кая мар аптӑрать. Иртнӗ талӑкра та 407 ҫын чирленӗ. Вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫакна ӑнланса Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта ӗҫлекенсем паян прививка тутарчӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче сывлӑха упрассине, чир-чӗртен асӑрханассине тӗп вырӑна хураҫҫӗ. Пурте кар тӑрса сыхлӑх эмелне ярсан кӑна чире хирӗҫ тӑма май пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ кунта. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ кӑна пулин те ачасен йышӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирленисем пур. Кашни ҫул прививка тӑватпӑр. Унччен грипран тунӑ, халь грипран та, ковидран та тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен хамӑра шанчӑклӑрах туятпӑр прививка тусан. Кашнинче сехӗрленсе тӑрас килмест. Ҫавӑнпа прививка питӗ шанчӑклӑ тесе илтнӗ. Хамӑр ҫинче тата тӗрӗслетпӗр. Пӗлтӗр тусан чирлеменччӗ-ха, кӑҫал та чирлемессе шанатпӑр. Надежда Ларинӑн тепӗр тӗллев те пур. Вӑл инҫет хӗвел тухӑҫне кайма ӗмӗтленет. Унта хӗсметре тӑракан ывӑлне кайса курасшӑн Надежда Петровна. Прививка тунӑран аякри ҫула шанчӑклӑ тухса кайма пултарать вӑл. Юлашки вӑхӑтра республикӑра коронавирус чирӗпе чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа пирӗн Шупашкарти тӗп больницинче мобильнӑй бригадӑсем йӗркеленӗ. Ҫав мобильнӑй бригадӑсем кашни кунах предприятисемпе организацисене тухаҫҫӗ, шкулсене каяҫҫӗ, детский садиксене тоже тухаҫҫӗ. Урамра авӑн уйӑхӗ. Ҫанталӑк сивӗтсех пырать. Эппин, чир-чӗртен сыхланма, организма ҫирӗплетме прививка тумалла. Вара хӑвӑр та, ҫывӑх ҫынсем те хӳтлӗхре пулӗҫ. 2023 ҫула Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласшӑн. Патӑрьелсем кӑҫалах ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫулсерен иртекен ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафона хутшӑнакансем 370 пин тенкӗ пухса пӗр садикре ҫуллахи уҫӑ сцена уҫнӑ. Ӑна ҫак кунсенче республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем пахаларӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 29-мӗш ҫулӗнче никӗсленӗ ҫак ҫуртра педагогика училищи уҫӑлнӑ. Унтан интернат шкул пулнӑ. Темиҫе ҫул каялла тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта «Сказка» ача сачӗ пӗчӗккисене йышӑнма пуҫланӑ. 280 ытла пепке кунсерен шкул умӗнхи пӗлӳ илет кунта. Пурӗ 12 ушкӑн. Нумаях пулмасть ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон пулӑшӑвӗпе ҫуллахи уҫӑ сцена уҫӑлнӑ. Унӑн лаптӑкӗ 17 метр сарлакӑш. 22 метр тӑршшӗ. Малашне кунта ытти садике ҫӳрекенсене те йышӑнма пуҫласшӑн. Театрланӑ хайлавсене, вӑйӑсене, викторинӑсене хутшӑнма пултарӗҫ. Футбол матчӗ хӗрӳ иртрӗ пулин те туслӑх ҫӗнтерчӗ. 2019-мӗш ҫулта Президент гранчӗпе йӗркеленӗ Кикимора лабораторине ҫӳрекенсем мандарина пӗрре пӑхсах миҫе пайран тунине пӗлме вӗренчӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева хӑй те ку пӗлӗве тӗрӗслесе пӑхрӗ. Шӑпӑрлансем хӑйсемех тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерме вӗренсе ҫитнӗ. Василиса Майрина асламӑшӗнчен, Тамара Николаевнӑран, амӑшӗнчен Екатерина Альбертовнӑран тӗрлеме хӑнӑхса пырать. Хальхинче вӗсем ламран лама куҫса пыракан чӑваш халӑх тӗррин вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Патӑрьел районӗн 95 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫсене те ҫак куравра кӑтартнӑ. Унтан сумлӑ хӑнасене Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешӗсене халалласа хатӗрленӗ ретро-курава чӗнчӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем районти ача-пӑча ӳнер шкулне ҫитсе курчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ачасене турттаракан водительсем асӑрхануллӑ пулӑр. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем паян Шупашкар урамӗсенче ҫакӑн пек чӗнӳпе ӗҫлерӗҫ. Республика акцийӗ вӗренӳ учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче ҫул-йӗр инкекӗ час-час пулакан вырӑнта иртрӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекен Александр Балдин тантӑшӗсемпе акцие питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Светофор тӗсӗсене палӑртса ӳкерчӗк тунӑ. Ӑна вӑл руль умӗнче ларакана парнелерӗ. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. И Мишка, чтобы напоминал вам то, что детей всегда ждут дома. Спасибо, мальчик, спасибо большое. Ҫул ҫинче яланах асӑрхануллӑ пулмалли паллӑ ӗнтӗ. Ятарласа тунӑ вырӑнта тата умра хӑрушлӑх ҫуккине курса ӗненнӗ хыҫҫӑн тин ҫул урлӑ каҫмалла. Ҫак ансат йӗркене пӗчӗккисем ӑша хывнӑ ӗнтӗ. Профилактика ӗҫне вӑйлатнӑ май шкул ачисем, водительсем асӑрхануллӑрах ҫӳреме пуҫланине палӑртаҫҫӗ инспекторсем. 25 августранпа 9 сентябрьччен пирӗн республикӑра иртсе пырать акци «Асӑрханӑр, ачасем». Ҫак акцинче эпир водительсене предупреждать тӑватпӑр, чтобы вӗсем ҫул ҫинче аккуратнӑрах ҫӳреччӗр. Паян ҫак акцире шкул ачисемпе эпир татах асӑрхаттарасшӑн водительсене, чтобы вӗсем ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулччӑр тесе. Час-часах инкексем пулаҫҫӗ аслисен айӑпӗпе. Мӗншӗн тесен вӗсем машина ҫинче ҫӳренӗ чухне пешеходсене ирттерсе ямаҫҫӗ или ачасем суранланаҫҫӗ ремень ҫыхманнипе. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухнӑ 81 аварире ачасем пулнӑ. Икӗ ача вилнӗ, 95-ӗшӗ суранланнӑ. Асӑрхаттару ӗҫне вӑйлатнӑ май телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче кашни ачан пирӗштийӗ ҫумра ҫӳрессе шанаҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.